live onongo interruption obedo tye manok pe madit tutwal ci wakwayo kica iye wamedde anyim. Lapeny ma watye ka cito iye-ni pire tek ma alego ni dano weng guket cwinygi iye guket tamgi maber iye lapeny-nyi tye ni peko ma omako Acholi i caa-ni tye iye Lok kom balalo meno lok kom ngom pe wangeyo kit ma tye ka wot kwede tye iye lok kom karamojong tye ka yelo acholi tye iye en lok kom opar land ma tye matek. Enoni ga ma tye i wi Acholi tutwal matek adada eni ci dong tela manyen-ni tye ki plan mo ma dong gukati me solving peko ni enoni apwoyo. Kakare. An apwoyo matek tutwal me acel nenowa gin oweko koni wan wakati ki cik wakati bene ki koko ni peko tye i tela ma onongo Dong, ye wek awac ni, man-ni pud bedo calo dako ma odonyo i ot, ma inongo ni romo medde kong ki bedo i ot nongo tye ka yubbe, ca okene nongo cibi bene peke, kodi bene ka gwoko pud gwoko ca okene i oluk onyo i wang nak, gin ma kilwongo ni olibol bene nongo pud peke dyekal. Olibol aye dok ngo? Man obedo lum ma nongo kiroyo maber, kigwoko maber ci kitweyo i kom yat dyekal. Nongo kigwoko kede kodi ngo ki iye, nongo ocung i dyekal. Yat acel keken ci nongo kiboyo obedo iye. Mano tye i kin jami mukene ma ka inongo pud pe mo-ni ma inongo ca okene gang ma pud nyen ci pe ineno calo bal pien nongo tye ka yubbe. Ci pi man, wan watye ka yubbe ki jami mapol ma en lagam meno pi kare manok ma ineno koni watye ka yweyo dyekal-li-ni, kiye wek apwa ma wayweyo ki dyekal-li kongo okwe. Ka okwe pi kare manok adada ci inongo ni wan dong wabikatti ki ajenda ma ka megwa bot Acholi. Neno ma ka megwa weng wabikatti kwede ngo kore ki kore. Ka neno wane mukene bene tye ma mukene pe waneno ento peko tye calo peko ma tye ka dino actually wan pud wabibedo ki kare me neno ni wamedo i kin neno mukene mapapat ma wan wabikati kwede. Ma eni nongo kelo ka wacone ni mitte ni wan macalo rwodi mukene ni weng ki rwodi ma onongo pud orwenyo angeyo ni wabitic kacel. Apokapoka mo peke. Yubo dyekal-li weng tye pi rwodi woko ducu ma Pe wabed ki miti onyo wabed ka neno ni tela pa ngat moni kwa obedo nining onyo kikwanyo anga ki anga gini. An pira kena, ka inen ticca wan obitingo ne ribo wi Acholi o weng, peko na peke, pe bene atye ki miti mo i tela. Koni ma watye ka cung i ada ni, ka onongo gwok amito bedo kwa lawil weli, kwa amito bedo ngo kono no, iye mutime no winyo kono no an aweko kibolo nyinga. Ento pi meno ni wek ngo jami gubed maber, ma bene rwodi mukene gubedo ka kati ki tam ni, O Rwotwa, nen in ibed ka kany ka nga gini. Ento meno na tye ni, kiwek tela kong obed kita meno wa obedo kwede ni, wabikati lacen me neno ni waroco paco aye. Man en aye olo gin ma an atamo ni myero awac eno. Now, aneno video mo acel i channel ma kilwongo ni Acholi Trumpet. Rwot Acana owaco ni, En dong itiyo matek ikwanyo acholi ki i peko, acholi dong can tye maber tye ki kuc. Omiyo labol i kom latin lalal ma latin ma kome lit Ento en dong eyelle ecango latin-ni dong ocango ci dong en tye ka waco ni Rwota pira tye ka bino ka maro latin-ni pien oneno dong latin odwogo maber. In ineno ni iye ki lok pa Rwot Acana ni Acholi dong tye maber dong kuc dong tye iye? Inenona tye ni pi kare malac ma Acana obedo macalo won kom eni-ni ma cik onongo peke bote-ni, Gin mo ma an angeyo ni Acana romo cimone ma pire ma otimo pi Acholi peke wacel. Labolle calo lweny ma obedo tye i lobo Uganda kany. Twatwal i lobo Acholi, gin mo mo ma wan oneno ni Acana otimo, kwa dong otimo gin mo ma okelo alokaloka obedo peke. Gin ma an angeyo ni okelo alokaloka en aye gamente ki kero ma ka leggi. Gamente bene okati ki neno oweko otiyo bene ki ludito mukene i lobo Acholi kany ni lok me riyo tal ki mato put otimme. Ma obedo i miti pa gamente. Ento pe tye rwot mo i kare me lweny-nyi mua pire kene ni oye wek an awot ki tyena acit i lum wek acalok i kony. Peke. Ka ngat a moko ni rwot mo ocito pire kene ma pe obedo i yub pa dul ma gwok kilwongogi ni Amnesty ki jami mukene mukelo neno me mato put ka nga gini, Amnesty eni-ni, an amoko ni gin-nu mo ma acalo acimo ni gin-ni an atimo pi Acholi, i kine kwa igwoko ngom pa Acholi, Jami maraco ma inongo ni ca okene lurok mukene bino i Acholi ci gicobo mitigi ni en ilwenyo onyo itute matek ni alokaloka obedo tye. Pe tye! Alokaloka mo keken ma aneno otimme i lobo Acholi kany ma oa ki i ker kwaro peke. Ka alokaloka tye ma nongo wan oneno, nongo gamente aye ongo otamo ni icung pi Acholi. Ineno ma ka meggi ento pe rwodi. Rwodi ma kombeddi tye ni weng cakke onongo ki malo dwogo wa piny. Yit dano mere tye ka kur ni, Oo, gamente okelo workshop kwene? Rwodi ngwec. Eh? Dul mo ni gin tye ki workshop kwene? Rwodi ngwec. Ento rwodi mo ma katti ki lok atir ni neno wa tye ni gin ma giteni kigwokke, giteni, giteni, giteni ngo? Peke wacel. Ci lok ma can okatti kwede ni an awaco ni meno pe lok ada. Ma naka. Gin mo ma can awaco ni en itimo bedo calo dano ma onywalo lapoya ci obedo ka ka gwokone. Ento pe oloko kwone, pe otute me kelo yoto kom. Pito gire ki tek eni in iyeng, eh? Eh, bedo calo latin ma in inywalo, itye ka pitone iyeng, ento gin ma latin-ni timo ki lwak, kit ma latin-ni rukke kwede, cilo ma i kome, ki jami mukene ki leb mukene, nongo in ipe ka tinone. Pien lokke macalo acholi, acholi tye tye ki kite tye kwede-ni. Wa ka in Cito wa piny bot lutino mukene. Pe amito awac kabedone ento i kabedo mo acel, pien an amaro bedo gire ngo i wang dano kwo i wi yamo ki kabedo mapol. I cukul mo acel lapwony mo openyo ni in latin acel acel ico nying rwot-ti? Pacent pyerabongwen ocoyo ni Rwotta en aye Rwot Casimiro. Ma bene jo ma bene pe i te ker me Kutongo ba nongo rwotgi bene tye. Oweko lutino nyo acholi mukene orwenyo ma oo wa nongo ni latin pe ngeyo wa nying kware ka ipenyo pi rwotte bene dong pe ngeyo angeya eh pien lokke ni rwodi ngo pe tye ka nen nyo pe tye ka tino ticgi ngo i lobo acholi kany wek rwodi gungene wa piny ite dero kany tyen lokke ni a ki malo i gure pa rwodi ma bedo calo cik ni in rwot acel acel dok piny bot joni icit iti tic macalo kit man. Ma eni-ni ada pe obedo ka timme, rwodi gicito ginongo gin mo ni, Rwot mo ma dul gur lwak ni ba, wan wagure kit-ti, gin ma kiteni kodi tye ka timme kit-ti, miti pa Acholi nyo miti pa gure wa tye kit-ti-ni peke. Rwot cito wawinyo ni Rwot ocito kwene ka mo ni, Rwot odwogo kany eni-ni peke. Ento olo wan watute me nene ni ngo? Wakato i wi yamo, wacwalo dwon, watimo jami mapatpat wek Acholi gunge miti ki ngo ma tye ka timme i lobo Acholi. An apwoyo matek tutwal. Ma naka kicak loki, in pud pe iwaco tammi i lok kom police rwako umgi i tekwaro Acholi i yo me juko yer nongo ni pe otimme-ni. Police ma gudonyo koni ka rwako wigi i lok me tekwaro nyo lok pa rwodi an atamo i yo aryo. Me acel, police odonyo me cobo miti pa ngatto mo ma nongo otimigi gin mo makato ni nongo cente me cobo mere miti pa ngatto mo ento pe me cobo miti pa Acholi. Onyo pe ni rwodi eni ni guturo pen cik mo i lobo Uganda kany. Ento me cobo miti pa ngatto mo pi kare manok. Mumiyo me gin mo ni. Kikome. Me aryo, polle police ma ineno gurwako umgi eni bene polle pe Acholi. Weko koni peko ni a bene ca okene ki bot lutino Acholi mukene pien pe giworo rwodi. Ka dong in pe iworo rwot-ti nyo pe iworo rwodi, ci larok mubino ata ma tye ka tino tic amiri i lobo ma ka megi-ni worre-ni. In macalo latin acholi, kwo itye i rwom pa gamente mene? Cit itim kit gin mo matidi i kom king onyo kom kabaka. Pe amito alwor me waco labol ma otimme ma latinwa ma wan oworo i lobo Acholi kany macalo langol kor pa dit obino owaco lok mo i rwom mo keken pa lutino ma guribbe. I lobo pa luloka, guweko latin ma ka megwa ma pe aromo waco nyinge ocito okwayo kica. Pien in itye ka tiyo tic amiri i opic ma in itiyo ni weng inongo ni gin ma in iwaco i kom rwotwa ni rac cit ikwa kica. Latin acoli mo i rwom mo keken ma tiyo i opic pa miri nyo i opic pa gamente mo keken ka inen larok mo otimo bal ki piny kany kit ma lawor polic runowa ni Latinnu mo ma cit wac ki in ni, 'In i rwom ma ka megi-ni ba itimo bal i kom Rwotwa, dok cen ocito okwa kica ngo? Peke. Pe tye atime. Ka onongo gin ma lawor otimme-ni ada kimoko ni gin arac, onongo kiweko ludito polici-ni ka nga-gi-ni bino kwayo kica. Ma nongo media tye a covering. Nongo media tye a Kit ma covering. bino timme i kom en ladit Ene CJ no, ni. CJ ni. Eh. Kiweko CJ ocito okwayo kica bot kabaka. Enoni bene tye i Eno. YouTube channel ma ma ka mega kany. Tye. Now, uh, enoni dong cwala in the next question. Ma question tye aa ki bot dano, dano mapol gubedo ka penyo wigi ni pingo onyo ni ngo ma ladit olar tunu gin ki CJ ma gin tye ka doro roco paco gitamo i gin-ni pingo pe kijolgi wek gin bene guwac tamgi meno lok ma tye kato yamo. Amito agam ma pe bor ki lok ma ne an aloko, ma an awaco ni tye jami mogo i lobo Acholi kany ma ka inen tye aballe tye gin ma kemo Acholi ma wan rwodi bene wape ki twero iye pe bene waroyo umwa iye. Cik Acholi nyo jami mogo me tekwaro tye ma wan rwodi waneno ni guwot maber aye, ento jo ma tiyo iye pat ki rwodi. Labolle ka wan oneno kit ma dul pa olar tunu gin tye ka timone kwede, kite me roco paco, me dwoko tekwaro ma yang macon. An angeyo ni miti ka jo-ni peke i kom lok man ni rwodi gumoko cikgi, ker kwaro myero guti nining. Man kit ma abedo ka tamone kwede ba, wanggi tye i kom Acholi atir dere. Gin ongoyo rwodi oko. Ka in rwot mo gire itamo ni idwok piny, na ne an awaco ni Acholi dit loyo ngo? Rwodi. Tam pa Acholi dit loyo ngo? Rwodi. Pien lokke ni rwodi pe romo loko gin ma Acholi weng gitiyo kwede calo cik Acholi ki jami mukene. Ki kit ma latin ka dongo myero gukwo kwede. Wan rwodi pe waromo bino gin ka mokone ni wan watamo ni lutino Acholi weng bulu ma pud gitino gu gucak kwo kit man gwok kwo Calo mi miyo labolle calo ni wan omyero lutino Acholi weng guwek wang oo eh pe gibed i wang oo wan rwodi wakati ki moka ni wang oo gubed peke nongo watye ka gudo gin ma kemo Acholi ma enono nongo Acholi romo a lumuko ni wun rwodi wupe ka tino ticwu ki dong gin ma Acholi myero guti ka Acholi pe ka tino ne Eh, rwodi obedo gin ma ngo? Obedo dul ma gimiyo tam bot Acholi ni wudok wukwo kit man. Ka wan rwodi pud watye ka nywenne ma omyero onongo wami tam bot dano, lutino Acholi ma ca okene wanggi yabo kit ma aneno lar tunu gitye ka timo ki lutino Acholi mukene mapol mukene tye i lobo ma woko mukene tye i lobo mapat pat eh, gin ogure me kemme ki Acholi guweko lok me rwodi ningo cen eh. Ma wan macalo bene rwodi wape ki koko mo i komgi, ento bene wawoto kedgi kacel, pien gin tye ka tino tic ma onongo wan rwodi omyero wati. In latin ma woru tye, ka gwok itye ka rwenyo, in, in macalo won gang dong pe miyo kare nino ducu, cawa ducu mero, cawa ducu tye ka timo gin ma pe rwatte ki kit ma ladit paco myero oti kwede. Latin madit i dyekal romo tino tic mo ma onongo myero ladit aye oti. Romo cuko paco ni, Nye, wun wuneno en wonwa onyo kwarowa dong obak peko en. Wadugo ka kwo kit ma yat pud ecwali gikwo kwede, wadwoko wang o cen. Pien pe mitte ni ka an macalo rwot nyo atye ladit me paco moni ka dong an pe aobo mac i wang o. Latin mo ma wiye tamo nyo lutino ma wigi tamo giromo kati ki tam ni wang o gubed tye. En aye kit langol kopgi ki olar tungi ki lutino acwali ma guryeyo mapol gin tye ka tamone ni. Ka rwodi pud dong tye kit atye kwede ni ba, wan wape ki lok mo botgi, wan oneno ngo, watute me gwoko nyo me roco tekwaro. Man lagam ma eno. Ber apwoyo. Ladit acel ma kilwongo ni Olwedo me adek owaco ni thank you very much keep on visiting Rwot Casimiro ma nongo ni wan myero wati ki limi. Now Me agikki dong, abino streaming vidio pa rwodi acel ma rwodi weng pole oruko kanzu ci ngat mo ocwalo ngala i comment ni rwodi ngo ma ruko kanzu ni ci atamo ni ka acoyo acoya en obineno ni an dano ordinary pien nongo gin akwano history ne bene ci amito ni kong dong gukati ki idogi ngo oweko rwodi coli tye ka ruko kanzu. Kakare. Amito ami kong kit man, tye jami mogo ma bino i tekwarowa ci wan dong waneno calo tekwarowa dok bene waketo macalo cik. Ma i kine en ruko kanyi-ni obedo iye. Ruko kanyi onongo con pe tye ka mano. Con ki con ki con ngo ma onongo rwodi giruko? Rwot nongo okacce ki laa kwac, i kore kany nongo obolo pyen ma kinyongo mayom maber ka i kare nongo kiwaco ni Rwot oruko pulani nyo leb munu waco ni vec ento i kare ca-ni pyen nongo ma kinyongo maber-ni kilwongo ni kol pyen ma nongo tye mabor ci kituco ngo dyere in iroyo mere ngo Ngut aroya iye, ci kany-nyi nongo in ibino itweyo bute kany ki kany-ni, nongo obolle i kore, obolle i ngeye, eno kilwongo ni kol. Kiromo nyongo pyen maber kadi ka calo pyen rwodagi en, kinyongo maber mayom, en aye Rwot woto kwede. Kanyi ma dong bino-ni, me awaco i kin lok ni, Dul mapat pat gubino ma gunongo rwodi ma gubedo ka keto cikgi i kom rwodi. I kine Arabs, Indian ki jo mukene gudonyo i lobo Acholi i lok me opii ci ada i kare ma gudonyo gucako keto cikgi gucako loko bene bongi-ni ki opii bot rwodi. Gucako kelo bongi-ni bot rwodi kun gin loko ki jami mukene calo lak lyecgi eno. Oweko lonyo mapatpat ma muni gubino ka gubedo ka kelone i lobo Acholi oweko wan macalo rwodi dong wacako ketone, kwariwa ma gubedo rwodi gin dong ocako ketone calo gin maber i kwogi. En i kine ruk macalo kanyi eno. Ka ineno momot, muni eni-ni, Arabs, gubino wa ki gin ka giwoto giwoto wa ki ki ngo? Ki cwit mukene ma kibedo ka poko i ngo? Kikelo i bot rwodi. Ineno? Wek rwodi gunoti. Eh, wek rwodi gubil mitte. Pien wan onongo wangeyo kit ma ka megwa en aye jami mogo calo odurgi, calo cwagi, calo lamgi, acubagi. Eh? Ling kwalogi. I kare ma muni gukelo jami-ni, Cam can ocakke kinyo. Kare ma kikelo bot wodi, eh, kare ma kikelo bot wodi, ka mo wer obino oa ki iye ma inongo ni i kare ma muno okelo cwit bot rwot-ti, ci rwot ki cwiny maber bene dong omiyo bot lutic ma ka mege ni cwit eni ba wuting wucit wupokke ngo dano. I ada kare ma lukwena-ni gutingo cwit eni-ni, Jo-ni gucito ling woko i kom cwit. Dano, Rwot ngeyo ni en bimiyo dano, Rwot odong ki mege mo ma dong en tye ka notone. Dano dong bino dong nongo Rwot tye ka noto cwit. Dano waco ni, Rwot, pingo, pingo pe, pe bene ngo ibolliwa oo botwa do? Pien jo ma in iorogi-ni mo dong pe oweko oo botwa yo. Jo ma in iorogi ni guo botwa-ni, wan waneno dong gin camo i gangigi dong pe ioniwa. Cam can odwere. Cam can odonyo oko. Oweko obedo i wer bwota mo ma waco ni, Luga aluga en aye obedo rwot. Lakwal obedo ngo? Lutic pa ngo? Pa rwot. Oweko dong dano dong waco ni luga aluga cam iboliwa do. Ngo lakwal dong camo laliling, camo lawi yat pe boliwa yo. Ade wero wero ibedo Luga aluga cam ibol. Me giko te gine ni. Luga aluga ko ibol ba. Lakwal camo lawi yat, camo pe bolo. Ento luga aluga cam iboliwa pien dong lakwal dong oling woko i Lakwal ocamo lawi yat camo pe bolo. Ee Rwot ocamo lac ma pe kiwanyo. Pe kiwanyo ni en aye cwit bino ki boc ma nongo kong myero el kome. Cwit ma ngo? Pe kiwanyo. Ento wan juju icamo olam, olam in ikwanyo, ikwanyo gin mo ki i kome, ikwanyo ki i odogi nyo odur gini, olango gini, ikwanyo ki i odogi. Mano en aye jami ma tye eno. Gin atima ka pud dit. Gin atima tye mapol. Apwoyo matek Rwot. Gin atima pud dit apwoyo counter na ladit pa Mungu. Apwoyo wun ma wubedo tye live i channels aryoni weng ma tin oyomo iya gin oyomo weng kit ajwini wabimedde kede style manyen ni en style ma dong wabimedde kede pien weko dano bedo kacel cwal dwongi kacel. Lapeny me agikki ma oa ki bot olwedo me adek olwedo alegi ni tim kica nongo amedi macalo moderator Pien aneno itye ka following closely bene, ci alegi ni lapenyu wabidonyo iye next time ma pe wucito mabor ni saving o tye kany pe inen maraci obitimme. An apwoyo matek kong kuman Lubanga kugwok kodi pa lyeci weng Lubanga kugwokwu weng bye bye.